Aquí estamos en el capítulo 6 de esta serie de Pokémon Flora Sky. Ya al comenzar el video me aparecen Pokémon. Vaya. Pero es bueno porque voy a entrenar. Ataque de las hojas. Y parece que no encontré comentarios. Bueno. Esta vez va a subir. Ay, que tengo hipo. Lo tengo desde las... de muy ahorita lo tengo. Voy a tener en todo el día de hoy. Lo voy a tener. Todo el día de hoy. Primera... Esto es un épico. Me cago en todo, coño. Mierda. No sé por qué carajo esto está pasando. Draw. ¡No! ¡Qué curioso! No, perdónenme por hablar así, perdónenme, pero es que me enojo. Siempre de vez en cuando. Ya lo tengo. Ya voy a subir al nivel 14, cueste lo que me cueste. Lograré subir al nivel 14. Y nivel 14 aparece. Por fin, mi gente. Voy a ver con este pescador. Old Road. Vieja caña. ¿Por qué no caña toy? Son por aquí, mi gente. Esto va a ser un largo camino, mi gente. Wow. Al fin y al cabo llegamos aquí, mi gente. La próxima serie va a ser de la DS. No, gracias. No lo voy a... Lo capturo. A ver. ¿Lo capturo? No. No lo capturar. Les osito. Osito. Tito. Ay, me gustaría pasar por esa hueva, mi gente. Forest. ¡Ah! ¡Celebi! ¡Lo voy a capturar! ¡Oh! ¡Celebi es mío! ¡Celebi! ¡Oh! ¿Qué será? No está bien. Robausa. Vaya. ¿No se dieron cuenta? Tengo un Yoteri. Peleando con el entrenador de Team Insecto. Me voy a ganarle. Attack. Ahí. Lo tiene que no me deja con Black Kyurem de Pokémon Black Version 2. Lo jugué en el 2012 y fue troll. Fue un juego épico.
Lo mío es totalmente épico. Quiero en el equipo jamás. Que me voy. Voy a guardar partida porque si se me crashea se acaba el juego, se acaba la partida. No, otro entrenador más, pero que no sea un master. Mi gente, ya se está acabando el video. Lo último va a ser esto. Esto será lo último. Y hasta aquí termina el video. Adiós.